Lelo Manyasa Voice Box tabweranso ndi mawu abambo Bile Banda akuti ndithu achakwera ndachilima alephera kuyendetsa dziko lino chifukwa choti zomwe adalonjeza kuti adzapangira Malawi sanakwaniritse. Ndiyete ndikhali limodzi kuti imve kuti Bile Banda akuti chani lero pa 20 May 2024 pamene ndithu akunena kuti achakwera ndachilima atule pansi udindo ngati mtsogoleri komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndiyete ndikhali limodzi pano Manyasa Voice Box. Okondedwa amayi ndi abambo nzanga, ine modzichepetsa mogonja komanso mopempha ndikuti abusa achakwera ndi anzanu a Saulos Klaus Chilima lero ntchito yanu yatha. Ntchito yanu yatha. Dzina langa ndine Bile Banda. We employed you on this day. Tidakulembani ntchito tsiku la lero. Ndipo tsiku lake lokuti ifeyo tikuuzeni kunena kuti effectively usiku wa lero pa 21st mwezi wa Mei, inu ndi ine ngati nzika komanso Amalawi anzanga tonsefe kwina kulikonse kumene tili, we are not interested in saving you because you have failed to fulfill your agreement. You have failed to dutifully render the quality services that you and me expected out of you. Palibe chimene inu ndi ine mudalonjeza ndipo timachiyembekezera kuti mukwaniritsa. Well, until today, abusa achakwera palibe chimene tingayembekezere kuti tikuchiona chomwe chili chokwaniritsidwa. Kuyambira lero pa 21 May, lero ndi pa 20th July, pa 20th May rather, lero pa 20 May, mukamakwanitsa usiku wa lero pa 21 May, lelolo pa 21 May, abusa achakwera salenda, salenda, salenda. Amalawi ku immigration palibe chomwe achiona chomwenso apindula in your services. Wina aliyense wamboma palibe chimene akuchiona mwa inu chomwe chili quality. Fulfillment has completely fulfilled. Nothing, abusa achakwera, you have failed to fulfill alongside your colleague Saulos Klaus Chilima. Inu achakwera ndi anzanu a Saulos Klaus Chilima simunatitumikire, simunapange china chiliyonse, ndipo we are seeing nothing tangible. Chifukwa cha ichi Amalawi, we have seen absolutely nothing good and positive in you. In dzina langa
ndine Bile Banda. Mogwirizana ndi Amalawi tonse okhudzidwa. All of us aggrieved and concerned citizens have seen and fulfilled. Kunoti inuyo, you have failed to render a quality service to us. Pamene tikuyankhula izi, abusa achakwera lelolo tikamati kucha kwa lelo pa 31st May palibe chimeti chioneka peti kuchiona. There is absolutely nothing that we're going to talk more or anything further. In you have proved kuti ndinu opanda ntchito osakwaniritsa malonjezano. You have failed to render a quality service. Simuda mpangire nzika ya dziko chomwe iye amayembekezera kuti mukwaniritsa. Chifukwa cha ichi, abusa achakwera, you have failed and you must pack up and go. From today, the 21st of May. Lelo pa 21st May, tikamati tsiku likamatha lelo pa 21st May. Abusa achakwera, completely we have seen nothing positive out of you and you must pack up and go. Period. Palibe chabwino tikuchiona mwa inu. Chifukwa cha ichi palibe wina amene tinganene kuti mwalemba ntchito munthu successfully. Mudalemba ntchito ndani, ndipo amene mukumusunga ndani, ndipo amene mudzapitirize kumpanga renew contract yake kapena kugwira naye ntchito ndi ndani. Chifukwa cha ichi Amalawi tikunena kuti Reverend Makafe Chakwera anatenga boma molanda pa 21st May. Chifukwa cha ichi abusa achakwera ndi anzawo achilima, ntchito yanu yatha. Kuyambira pa 21st pa 21 mwezi wa May mutule pansi udindo. Mwalephera kutumikira nzika za dziko, ndipo palibe china chilichonse, palibe wina amene angathe kunena kuti mwa inu muli chabwino, mwa inu chilipo chimene akuchiona kuti they can be proud of you to continue rendering a service to the citizenry of this country. Chifukwa cha ichi, you must pack up and go. Amainde abambo kwina kulikonse, Amalawi anzanga, tieni, let us pack up. Tikamuze Chakwera anyamuke adzipita. Amalawi nthawi yathu tinayesetsa kumusunga, tinayesetsa kupirira. Enough is enough. Enough is enough. Fellow comrades and fellow Malawians, I feel very humbled and feel honored with my comrade Bulakwacha. Bulakwacha, in his words, he spoke with passion. He spoke with greater determination. He has demonstrated genuine commitment. Alongside colleague, my comrade Nyirenda, and all other colleagues, we have agreed that you must pack up and go, and we're no longer interested to keeping you in office. We will never at any point share the pride of holding you, Right Honorable Chakwera, alongside Chilima. We are not interested in you. You have failed us. Palibe chabwino chomwe inu mapanga kuntundu wa dziko lino la Malawi. Ndipo ine ndigwirizane
ndi a fellow colleague from South Africa amene akuimira Bakiri Muluzi Television. My brother and my colleague, I am with you solidly behind. I am completely in agreement with you, my colleague. I am standing with you, my colleague. Kaya wina fune, kaya safune. Chakwera must pack up and go. Chakwera must pack up and go. Our security is only in God's hands. Inshallah. We are very grateful that God is standing with us. There is nobody who is going to stand with us. And there's never been no one who stood by me, neither by us, but only God. Inshallah, the Almighty Father has been there and has been standing with the citizen. It is owing to that my appeal and my plea is, fellow colleagues and fellow comrades, tigwirane manja tizindikire nyengo ndi nthawi yoluza dziko la Malawi kuti Chakwera ndi Chilima. Their promises and promises have come to a very end, and we're no longer interested in them, and we should not at any point, fellow colleagues and fellow comrades, to continue allowing Reverend Chakwera, Saulos Klaus Chilima, and all other members of his own cabinet. They have failed to render a service to you and me. The people that are sleeping and camping by immigration, it's a complete fulfillment with the dziko linolo lalephera. Chakwera has failed. He has robbed you and me. He has accumulated a huge amount of money. Tiyambe tsopano kuwasecha matumba mwawo, makaunti mwawo, kapena kwina kulikonse. Tifufuze where our money is going. We are more poor than ever before, which is why tifune Amalawi adithandize kuteteza dziko lathu ndi kuteteza chuma chathu. Chifukwa chakuti nzika yavutika koposa kale. A citizen has completely been robbed of, has suffered enough. Amalawi anzanga, mundilole ndimalize mawu awa. Inshallah, fellow comrades and fellow citizens, palibe nthawi yowawitsa, palibe nyengo zovuta zimene tidakumana nazo koposa nyengo ya nthawi ya Chakwera, nthawi ya Chilima. Adakambirana iwowo ndi azinzawo ndi kagulu kawo kutibera ndi kutilanda chuma chathu. Lero ndife anthu osauka kwambiri, ndife mphawi amphawi onse, anthu osaukitsitsa kwambiri. Your Excellency Dr. Bakiri Muluzi, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Right Honorable Dr. Dalitso Kabambe, Your Excellency, my comrade, my friend, and my brother, Atuperi Muluzi, Dr. Bright Nsaka, bwerani muteteze nzika zanu, tithandizeni, tipatseni chimene mungathe kutithandiza kuti panopo tilibe china chilichonse, tasaukitsitsa koposa kale. We are more poor than ever before. Amene mukwasakasaka anzanu,
mukutisakasakaso ife. In a Billy Banda, my fellow colleagues and comrades, Bon Kalindo, my colleagues, anthu tutavutika ndipo tasauka kuposa kale. Tikugona ndi njala ndipo tikunena apazi palibe wina angakuuzeni kuti tavutika kuposa nthawi yake iyi. Amalawi ndi nthawi yowawitsa. Nthawi yowawitsa kuposa kale ndi nthawi inoyo. Amalawi tiyeni tigwirane manja titumikire dziko lathu, titeteze dziko la Malawi. Komanso tifunirane wina ndi nzake zabwino pozindikira kuti dziko lilavutika kwambiri ndipo lasauka kwambiri. My comrade, I'm not sure whether you are in South Africa or kapena you are within or kapena munapita ku US, but my colleague, continue to lend a hand and support us. It's my strongest appeal. Those that are in Malawi, those that are in the diaspora, kaendi ku America, kaendi ku United Kingdom, kaendi ku Brazil, kaendi ku US, kaya muli ku Mozambique, kaya muli ku Zimbabwe, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku kwina kulikonse kumene mungakutchule, koma ndi nthawi tsopano tigwirane manja titeteze ndi kuliwombola dzikoli pamene linali. Mulungu wakumwamba inshallah tigwireni dzanja ndipo tithandizeni. Tavutika ndipo we need your hand, we need your support. May God bless our mother Malawi, inshallah. Thank you very much, fellow comrades, and thank you very much, fellow citizens. Thank you.